tuntruma rongbol na chanchin kan ngai thlak tur chu ko ran hu hang nei ti Ghana rama Peter NK Dodu le Samuel Marfon te chanchin ani 13 Sabat project in project lian dang nei turin ni tinin minchok phu rang lo po ani mai theye ma se chu tiang chu West Africa lam Ghana ram khopui Accra a thil thleng chu ani siani kumsom panga vel kalta khan Ghanaian sipai sarkar chuan 7-day Adventist ko shantan Accra a an sipai ramzau tak an pehlau maya churam chu man nei lo zong ani bik lo an ngiat chin chu pathian sibai buk na tur biak in sak nge ani thunga sipai te chuan Adventist ko shan chu sipai ten pathian an biak theina tur biak in saturin an nge na chu project atan chuan Ghana ramdung le awanga mi ten sum an thotlanga anni hian sipai ten Adventist biak ina pathian sibai buk na an nei thei an dua chuta chuan khovel pum huap ko shan nen po an chetlanga kumsang ni pasari quarter thumna 13 Sabat tholo mangkhan chutiang biak in sak chu zo ani a tukverdar thlang moi taka chei angchi chuan achung ceiling bial an siama tongtrai lai lem angin Adventist ko shan logo chu pulpit nunga an lan tir boka kumsang ni le pariat November ni khat khan sipai muna biak in chu pathian hna hlan ani a atuala le khatara chuan a hlan na telpalai te mingpo achuanga chungzinga chuan General Conference Adventist Chaplaincy Ministries Department khovel puma sipai te hna rongbol na enkol tu director po atelani khopui dung le wanga Ghanaian police ho te chuan Adventist ko shanin sipai mun puya biak in an sak thu chu an lo sheve a an training na mun puya Adventist biak in sak ve turin an ngena police ho tu te chuan ko shan shwai tu te hna ngen na an thlena ram han peta chewilang biak in sa theyangem ti in an ngena chu somna chu ko shan shwai tu te tan han nar phalchi rual anilo police mun puya Adventist biak in saknan tholom chu an kontranta ani sepai muna kan thil ti tak chu enin chuta in saktur po chu kan kuta anda ti in Southern Ghana Union Conference Executive Secretary Christopher Anan Nuno chuan asoi ani in sak thusil tu sepai muna biak in chu sipai haute zinga eng chitu ani ti Lieutenant Colonel Peter NK Dodu military chaplain chuan asoya chutiang fakna thu awang chuan mi te chu localin zalian taka pathian biakna an nei thin ti na soi anni chuan in sak hi aropui hle ani thusil tura in suak lo ani poin abiak in shim chuan kan hne na thu a hril reng ani ati a asoi zel danin chung biak ina in khom thin sipai ho te chuan Adventist hriat thiamna thuk zok an nei pha a pathian chanchin an hriat baka chandam na chanchin an hriat pha thin ani anni chuan hetiang manro poimo tak awang hian pathian hna lom thu kan soya 7-day Adventist ko shanin sipai zinga rongbol na tu remchana na satak asiam saka apoimo hle ani ti ina soi Samuel Marfona kumsom pasari mi chu police ho tu shat khokheng ni in Ghana rama police ho tu te zinga Adventist chaplain omchun ani a nakin nulama chuan ama ang hian police zinga po anom thei nge abei seya biak in chu mi sang kha zanga tanga sang ni len theina tur ani a pathianin min tho sak anga ani chuan biak in chu min sak ton ani tina soi Ghana rampo atelvena West Central Africa Divisiona Adventist Mission Director Josiah Warungwa chuan kumsang ni pasaria 13 Sabat project manga sipai muna biak in sakhan police ho tu te po phurna ani tira ani chuan Ghanaian sipai zinga Adventist ko shan biak in ding hian min ti phur le maya ka tong china chu heng mun te hi pathianin wantlang zinga rongbol na tan min laman sakang ti hi ani kumsang ni pasari 13 Sabat tholo manga sipai muna biak in sak theina na
tholom phal taka in tho awang khan lom thu kan soya tun quarter 13 sabat tholom po hian Ghana rama na na satak athok don ti alanga he tholom mang hian 7-day Adventist Nursing and Midwifery Training College chu ti len ani baka classroom tharle hostel sak ani bok dona December ni somthuma 13 sabat tholom phal taka in tho don awangin lom thu kan suilok ani khati zong kha tun truma rong bol chanchin kan ngai thak thei chu ani